Nan zate kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Pathian bia in thazaang la ṭhan dingin a thar in ka van in sawm hna. Cathiang kan rel ṭi lai. Isaiah dal 40 caang 30 in caang 30 le caang khatnak. A nomi hmanh kha an tha a der tawn i tlangval hmanh kha an tha a ba kho. Sihmanhsehlaw Bawipa aa bochanmi cu thazaang thar an la. Mupi bangin an zuang lai. An tlik tikah an ba lai lo, an kal tik zongah an tha a di lai lo. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. A no i a ṭhawngmi tlangval hmanh hi an tha a der tawn a ti. Cucaah cun minung hi zeitluk i minung kan ṭhawnnak kan ṭhawn bik lio caan cu zeidah a si ti si cun kan no lio caan hi a si. Kan no lio caan ah hin kan thazaang a ṭhawng bik. Kan thinlung nih a duhmi paoh hi kan tuah khawh i kan thinlung nih a duhmi paoh hmun zongah hin kan kal kho. Le cucaah cun no lio caan hi kan ṭhawn bik lio caan a si. Sihmanhsehlaw Cathiang chungah zeitindah kan hmuh ti si ahcun mino hmanh nih hin tlangval a no lio caan hmanh ah hin a ti. Cutluk i minung nih kan ṭhawn bik kan ti lio caan hmanh ah hin an thazaang a der kho a ti. Asina belte in Bawipa ai bochanmi cu thazaang thar an la ti. Zei bantuk in dah thazaang thar an lak ti si cun mupi bantuk in thazaang thar an la ee ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun hika ah hin taksa lei cun mino ti a ti ko lai na tein thlarau lei zong hin kan no lio caan khatlei kan chim cun thlarau lio ah kan i duh bik lio caan, thlarau ah kanmah le kanmah kan i hmuhnak cun kan ṭhawng bik lio caan, kan ti lio caan zongah khin a der khomi kan rak si tinak a si. Sihmanhsehlaw Bawipa a thar in nan i hrim ṭhan a si si ahcun mupi bantukin thazaang thar nan la lai i nan ṭhawng ṭhan lai ti kha hika hin Cathiang nih thazaang thar in kan pekmi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zumtu nunnak hi zei ruangah dah mupi he hin tahchunh a si tawn ti hi ka ruat tawn. Atu hi Isaiah sawmmi chungah kan relmi lawng kha a si lo. Uk dangdang zongah na van rel si cun mupi kong tampi tahchunh kan si. I cucaah cun zei ruangah dah mupi kong he hin tahchunh kan si hnga ti hi a thar in keimah zong computer ah internet ah research ka tuah. Ṭialmi cu mati hin a si. A tam deuh u nih an zumhmi cu zeitindah a si ti si ahcun mupi hi ai thar chuah ve ti si. Ai zirh, Lai holh cun ai zirh mu, ai zirh ve ti si. Zeitindah mupi hi ai zirh ti si ahcun mupi khi a tar deuhdeuh tikah, a van upat deuhdeuh tikah hin a thazaang a der ve tawn. Cu hlan bantukin vansang zong a tli kho ti lo. A duhmi rawl zong kha zei kan ti la, a duh ning in ai hmuh ti lo ti si. Ma cu tikah cun mupi nih cun zeidah a tuah ti si ahcun tlangpang lungkua hmun a ṭhatnak kha a hawl an ti. Hmun a ṭhatnak hi a hawl i cuka cun a vai thar chuah, cuka cun a vai zirh ti si. I ma hi ai zirh lio caan ah hin a pa a si cun a pi nih a congh ti si i a pi si cun a pa nih a congh ti si. Zeitindah cu mupi cu ai zirh ti si ahcun a thla a hmul vialte hi amah tein ai cuk i ai phawi dih ti si. Ai phawi dih i khi lio caan i mupi nih fahnak a tuar ni hi khuaruahhar in fahnak a tuar ti. A thi he a hna he a um i a hmul vialte cu ai phongh dih i a cheu mupi cu a fah tuk caah hin an i zirh lio zirh an duh ko nain a fah tuk caah an taksa nih a celh lo caah hin an thi tawn ti si. Asina belte a cheu mupi cu cuticun an an hmul vialte cu an i phawi dih i cuticun cu a hmul ai phawi i ai zirh chung vialte cu a pi pakhat a pi maw ai zirhmi si ahcun a pa maw ai zirhmi a si ahcun pakhat khat paoh nih khan an i cong i cuticun an i veng i rawl kha an i pe i ka dang ah kal tak lo cuticun an i veng ti si. Cuticun a hmul kha ai phawimi kha a van cor a van cor a van cor a van cor i mupin no te bantukin khatlei kan chim cun tlangval no bantukin te a thazaang a ṭhawng ṭhan i cungsangpi zong a zuang kho i a duhmi rawl zong ngal loin a tli kho ti kha mupi kong he pehtlai in research an tuahmi a si. Le cucaah cun atu caan ah thazaang pek kan duhmi hna nih cun thazaang pek kan duhmi hna cu Cathiang nih hin mupi bantukin an kan tahchunhmi hi kan nun nih kan nunnak zong mupi bantukin kan i zirh tawn a herh zia hi a kan cawnpiak lo maw aw ti khi kan nunnak hin a thar khin zei kan ti la ka ruat ṭhan i Khrihfa hlabu ah zeidah kan hmuh ti si si ahcun sermi thil vialte hna hi Bawipa lamkaltu lawngte an si ee ti a ti. Cucaah cun sermi thil vialte hi va in siseh, thingkung saram in siseh, kan hmuhmi nih kan mit nih hmuhmi thil vialte hna hi kan zoh thiammi thlarau mit in kan hmuh thiammi kan cuanh thiam a si ahcun Bawipa a ṭhatnak le Pathian bia Bawipa nih kan nunnak ah si hna seh tiah an kan duhmi piakmi cawnnak an kan duh piakmi thil tampi hi thlarau mit in kan hmuh khawh ti hi hi ka han van chim ka duh. Atu kan nih Denmark cu atu lio caan te hi khua caan ai dawh saling lio caan te a si tiah kan ti ko lai. Zeicah ti si ahcun tlawmpal hin cun khuasik a tla cang lai, vur a tlak cang lai caah atu thingkung vialte hi hmai kum ah a thei an tlai i an hnah an i dawh i an par ṭhan i mipi nunnak caah thingthei ṭha an chuahpi khawh nakhnga ding caah atu hi an hnah vialte an thlok lio caan a si. I atu kan hmuh lei hi nan van hmuh lai i thingkung a engmi an hnah a engmi hna nan hmuh lai. A cheu cu an hnah a tlong dih cangmi khi ka hna cu an hnah a um ti lo, a ro dih ti. I a cheu cu an hnah a senmi pawl hna an um dih. I atu hin tihin an hnah an yong kha an van i thleng i an hnah vialte kha tlawmpal cun a ṭil dih cikcek lai i tu hnu thla hnih thla thum ahcun a kung ro lawng tein an um cang lai, an hna an um ti lai lo. I Denmark hi kan rak phak lio 2004 February i Denmark kan rak phak lio ah hin ram kan cuan i thingkung kan hmuh na tein an hnah pakhat hmanh kan hmu lo. Kan khuaruah a har tuk i ziah thingkung pawl hi an hnah an um lo tiah kan rak hal hna i a ti an timi cu a si lo, atu hi nan zohnak ah cun a thimi an hnah um lomi an um an lo nai na tein March, April, May thla hrawng cun an hnah thar an chuak ṭhan lai i theithaw tawp nan hmuhmi vialte pangpar le theithaw thaw le thingkung dawhdawh lawng te an si lai ti an kan ti. A taktak ah cu ni cu thla cu an van phan le thingkung vialte cu an hnah le an zeizong vialte a thar in an i sak ṭhan. I cucaah sermi thil vialte hna Bawipa lamkaltu an si tiah Khrihfa hlabu ah kan sak bantukin atu caan ah hi thingkung ramkung pawl hna le van i a zuangmi va pawl hna a hlei in mupi nunnak nih tuchun caan ah nang le kei hi zeidah an kan cawnpiak ti si ahcun minung vawlei i a ummi kan si caah hin taksa in a nungmi kan si caah hin kan nih zong hi kan nun hi kan i tharchuah ve a hau ti kha an kan cawnpiakmi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A nomi hmanh hi an thazaang a ba tawn ti a ti bantuk hin zumhnak ah kan ṭhawng ko, kan no lio, kan i duh lio tiah kan ti ko natein a ruang tampi ruangah nang le kei zong hi kan ba kho tawn ve. Pastor zong a ba kho, evangelist zong a ba kho, cawnpiaktu zong an ba kho i Khrihfa a simi zumtu nangmah le keimah zong hi kan tha a ba kho ve. I cucaah cun a biapi tukmi cu sermi thil vialte hna hmangin Bawipa nih an kan cawnpiak bantukin nang le kei zong hi thlarau ah kan i tharchuah a herh ti kha hika hin thazaang pek ka van in duhmi hna a si. Zeitindah thlarau cun kan i tharchuah lai ti si ahcun mupi nih a no khawh ṭhan nakhnga ding le a thazaang a ṭhawn khawh nakhnga ding caah cun zeitindah ai tharchuah si ti si ahcun a tarmi a ṭha ti lomi a hmul vialte kha amah bak in ai phongh dih cikcek i a ṭhami a ṭhawngmi a hmul a cawmhnak ding caah khan a ṭha lomi a tar cangmi hmul vialte kha a thlongh dih cikcek a si. Cu ve bantuk cun atu caan ah thazaang pe kan duhmi cu zumtu na nun kan nunnak ah zeitindah kan i tharchuah lai ti si ahcun kan nunnak nifatin kan nunnak ah kan khurkha ruahnak, kan biachim holhrel in kan lungput in kan pawngkam in kan kan hmuhmi thil hna in tharchuah hi kan hau. Zeicahtiah vawlei ah kan um caah vawlei thilri he ai ṭhen khomi kan si lo. Vawlei sining he ai ṭhen khomi kan si lo. Cucaah cun hi thilri hna nih nifatin kan nunnak hi kan i ruah satsat buin siseh, i ruah lo buin siseh, kan thinlung kha a thurhnawmh i kan mit kha a thurhnawmh i kan hna kha a thurhnawmh i kan tuahsernak kha a thurhnawmh tawn. Le cucaah cun cu a thurhnawmmi cu zeitindah nang le kei nih kan i tharchuah ve lai ti si ahcun kha vialte kha kan lak dih cikcek a hau, kan hlonh dih cikcek a hau. Mupi nih a thla ai phongh bantuk nangmah le keimah nih cu kan nunnak Bawipa biatak nun ah a lut kho ti lo an kan ṭemṭawntu vialte kha keimah tinak kha kan i phongh a herh. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan lungpuamnak kha kan i phongh a herh. Kan zumh khawh lonak nun zong kha kan i phawi dih a herh. A si ko lo maw? Kha kan i phawi ding tam tuk kha. Cucaah cun kha vialte kha atu ah ka chim na chan nifatin te vawlei he ai ṭhenmi kan si lo caah vawlei hnawm cu kan kop cu a si lo maw? Kai voikhat kai kholh i a za cang tiah ka ti ṭung lo. Tuzing ah kai kholh i thaizing ah kai kholh ṭhan cu te, kip ah kai kholh ṭhan cu te. Cucaah cun cu ve bantuk cun vawlei ai vawlei ai kopmi, vawlei taksa he ai ṭhen lomi ai kopmi nun hi Pathian bian kan nun hi kan i therchuah ṭhan lengmang a hau. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu cu atu caan ah thazaang pek ka van in duhmi hna a si i hika ah atu ah kan van chim na chan hnah thingkung vialte an hnah an ṭil dih cikcek lai. Zei ruangah dah an hnah cu a ṭil a hau ti si cun An ha a tar cangmi an si, an ha a chia cangmi an si. Cucu cu pei atu i thli a hrang le a ṭhilh thluahmah cu. Cu ve bantuk cun Bawipa nih nifatin kan nunnak ah hin a thlarau thli in nang le keimah zong hi an kan hninh an kan seih lio caan ah hin aiyo a fak tuk ti hna hlah usih. A caan ah cun mitthli zong in Bawipa nih i tharchuahnak ding si ahcun mitthli tlaknak zong in kan nun hi a kan tharchuah caan a um ko lai. A si ko lo maw? Zawtfahnak zong a caan ahcun a si men ko lai cu. Harsatnak zong in a si men ko lai cu. Lungdonghnak zong in a si men ko lai cu. A phunphun in Bawipa nih an kan tharchuah caan a um. Khi lio caan ah ayo a fak tuk tiah i tharchuah duh lo in um hrimhrim hlah usih. Khi lio caan ah a biapi tukmi cu kan nunnak hi Pathian bian. Oh Bawipa nih kan nunnak ah a ka duh piakmi um ko. Oh Bawipa nih kan nunnak ah zeidak a ka tinh piakmi um ko. E e hika ah Monica nu nih a chim bantukin Bawipa nih atu ka nun hi tharchuah a herh a ka ti lio caan a si ca a si caah hi thil na hei ka nunnak ah ka ton le caah a si lai. Cucaah cun a thar in thlacamnak in ka nun kai hrawm lai. Hallelujah. A thar in Bible relnak in Pathian bian ka nun hi ka tharchuah lai. Bawipa nih kan nun i a ka hmuhtermi thil ṭhalo vialte hna hi Khrih thawngin thlacamnak in ka tei lai tiah Bawipa in tu chun ah hin na nunnak a thar in i sersiam ṭhan na van i zoh ṭhan ve ti hi hika hmun hin thazaang pek ka van in duhmi hna si. Cathiang pakhat in ka van rel ṭhan tuah hmanh lai. Korin kuat hnih Delhi cang 16 nak ahcun zeitindah a ti ti si ahcun kan mihring sinak cu duhsah tein zor chin lengmang hmanh sehlaw kan thlarau sinak cu nikhat hnu nikhat a thar chin lengmang. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nang le kei cu nikhat hnu nikhat kan kum upa lai le kan taksa hi a zor chuk lengmang lai. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan duhpiakmi cu nifatin kan nunnak kan thlarau nun hi tharchuah lengmang a si. Hallelujah! Cucaah cun atu caan ah thazaang pek ka van in duhmi hna cu atu bantuk lio caan thingkung ramkung hna in Bawipa nih saram hna in van i a zuangmi va hna in a bia i a kan cawnpiak lio caan ah hin nang le kei zong nih caan ṭha la in kan nun hi Pathian bia in kan i tharchuahnak caan si ko seh. Kan thazaang cu zor chuk hmanh sehlaw kan thlarau nun cu nikhat hnu nikhat in Bawipa ah ai hrinmi le ai tharchuahmi si ko hna si ti kha hika hmun hin thazaang pek ka van in duh hna. Mupi nih a hmul ai phawi i a fak maw a fak tuk, a thi a chuak dih cikcek, a hnai a chuak dih cikcek. Sihmanhsehlaw a tuar a tuar a tuar i a donghnak cun a no i a ṭhawng i khuaruahhar in tlik a ṭhawng ṭhan i khuaruahhar in cung sangpi a zuang kho ṭhan ko. Cu ve bantuk cun nangmah le keimah zong hi kan nunnak ah hin Pathian bia in van i check ṭhan hna usih law Bawipa nih a duh lomi kan khur khuaruahnak kha phawi ve hna usih mupi bantukin Bawipa nih a duh lomi kan tuahsernak kha hlonh ve hna usih. Bawipa nih a duh lomi kan khur khuaruahnak kan zoh duh tawnmi hna kan theih duh tawnmi hna kha Pathian bia in Bawipa ah i tharchuah ṭhan hna usih. A har lai maw? A har tuk lai e. Mupi zong cu a thi pei a chuak dih cu a hnai a chuak dih cik a hnai a chuak dih cikcek cu te. Cu ve bantuk cun nang le kei zong hi kan taksa cun kan thi chuak in kan hnai a chuak ve lai lo na tein kan nun nih cun fak tuk thi chuah le hnai chuah bantuk a fahnak a tuar ve ko lai. Zeicahtiah taksa nih minung sinak nih a duhmi a si caah a si. Sihmanhsehlaw kha vialte kan tei tikah cun khuaruahhar in kan i tharchuah lai, khuaruahhar in kan ṭhawng lai i cu kan ṭhawn tikah cun kanmah ca lawngah maw a si lai? Si hlah e, nangmah he ai naih bikmi na pasal caah Bawipa nih thlua a chuah lai. Hallelujah! Nangmah he ai naih bikmi na fanu na fapa caah Bawipa nih thlua a chuah lai. Nangmah he ai naih bikmi na innpa chakthlang, na chungkhar salawh rualchan Khrihfabu hna nih thluachuahnak an co ve la ti kha hika hin thazaang pe ka van in duhmi si. Cu nun kan tinco khawh nak hnga ding ca Bawipa nih kan zate thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kai lawm tuk. Nan zate cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh.